Бола безгегі елді безек қақтырып, тез өршіп парад. Соңғы екі күннің ішінде бұл вирусты тағы 311 адам жұқтырып, 174 науқас көз жұмды. Осылайша жалай боладан келгендер қатары 3091, ал дауасыз індетке шалдыққандар саны 6574 адамға жетті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегі бойынша ең ауыр жағдай Либерияда қалыптасып отыр. Мамандар дереу пәрменді шаралар қолға алынбаса, онда қараша айына қарай Батыс Африка елдеріндегі эболаны жұқтырғандар саны 20000 адам жетеді деп дабыл қағуда. Оның үстіне дерттен дегендердің тең жартысы либериялықтар болуы әбден мүмкін.